Recordiwyd. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron ac i ni yn gofyn i ti i ddod lawr i'n plith i bresynoli dy hun yma ac i'n harwain ni ac i'n nerthu ni yn ein haddoliad. Tedd felly, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gawch ni ddechrau trwy ganu'r carol rhif 29. Wel, dyma'r newydd da a lawenycha'r cla Meseia Gad. Alpha ac Omega yw a chibwr dynol ryw, fe'n dŵg i'r nefoedd wyw at Dduw ein tad. Carol rhif 29 gan i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis, sef Rhagfyr 19 am hanner awr wedi 7. Hefyd, yn agosau nawr, fydd ein gwasanaeth ar gyfer y Nadolig sy'n cael ei alw'n croesawu'r Nadolig, cael ei gynnal yn hwyr iawn yn y nos, 11:15, a'r bwriad yw i orffen o gwmpas neu'n fuan ar ôl hanner nos ar noswyl y Nadolig. Felly, croesoch i ymuno â ni, ac os Duw o'i mynd, ni'n gobeithio fydd yn fyw ar y we hefyd. Fydd yn hoedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra'r ein heistedd emyn carol rhif 17.
Bydd o'n darlleniad o lyfr yr Actau, penod 17, ac yn dechrau'n adnod 22. Actau 17, Actau 17 ac yn dechrau'n adnod 22. Yna safodd Paul yng nghanol Areopagus ac y ddywedodd, ha wir atheniaid, mi a'ch gwelaf chwi ym mhob peth yn dra choel grefyddol, canis wrth yfod heibio ac edrych ar eich defosiynau, mi a gefais allor yn yr hon yr ysgrifenasid i'r diw nid adweinir, yr hwn gan hynny yr ydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli, hwnnw yr wy fi yn ei fynegu i chwi. Y diw a wnaeth y byd a phob peth sydd ynddo, gan ei fod yn arglwydd nef a dear, nid yw yn trigo mewn temlau o waith dwylo, ac nid a dwylo dynion y gwasanaethau'r ef, fel pe bai arno eisiau dim, gan ei fod ef yn rhoddi i bawb fywyd ac anadl a phob peth oll, ac efe wnaeth o un gwaed bob cenedl o ddynion i breswylio ar holl wyneb y ddaear, ac a benodd yr amseroedd rhag osodedig a therfynau ei preswylfod hwynt. Fel y ceisiant yr arglwydd, os gallant ymbalfalu amdano, ef a'i gael nad yw efe yn ddi a'i nepell oddi wrth bob un ohonom. O ble gydyno ef yr ydym ni yn byw, yn symud ac yn bod, megis y dywedodd rhai o'ch poetau chwi eich hunain, canis ei hiliogaeth ef hefyd ydym ni. Gan ein bod ni gan hynny yn hiliogaeth Duw, ni ddylem ni dybied fod y diwdod yn debyg i air neu arian neu fain, o gerfiad celfyddyd a dychymig dyn. A Duw wedi esgeulusom seroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man edifarhau. Oherwydd iddo osod diwrnod yn yr hwn y barna fe y byd mewn cyfiawnder, trwy y gŵr a ordeiniodd fe gan roddi ffydd i bawb, oherwydd darfod iddo ei gyfodi ef oddi wrth y meirw. Ond fan glosant sôn am atgyfodyd y meirw, rhai a watwarasant a rhai a ddywedasant, ni ath wrandawn drachefn am y peth hwn, ac felly Paul a aeth allan o'i plith hwynt. Eithir rhai gwir a lynasant wrtho ac a gredasant ymhlith y rhai yr oed Dionysus a yr Areopagiaid a gwraig ei henw Demaris ac eraill gyda hwynt. A byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o gael dod ata ti ac yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am ei gyfiawnder, am ei berffeithrwydd, am ei sancteiddrwydd, am ei fuddod yn dod i fyd fel hon, yn dod o'r nef, ac yn cael ei eni yn faban, ac eto yn cael ei eni yn faban i fyd a fyddai yn ei wrthod, i fyd a fyddai yn ei gysau, ac i fyd a fyddai yn ei groeshoelio. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr yfuddod hwnnw, yn dod yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni cael golwg o'r newydd ar rhyfeddod yr enedigedd, ar rhyfeddod y bywyd. Bywyd mab Duw ar y ddaear yma, yn dod i gyflawni iachawdwriaeth, i dalu'r pris oedd ei hangen ar gyfer ein iachawdwriaeth ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i rhoi y golwg hwnnw i ni, y golwg achubol hwnnw, i rhoi sicrwydd cadwedigaeth i ni, ein bod ni yn blant i ti, yn eiddo i ti. I ni'n gofyn i ti i ddweud y fod yn eiddo i ni mewn llythrenau eglur clir. Gad i ni o Dduw i wybod ac i brofi hynny yn ein bywydau, ein bod yn rhodio ar y llwybr cul, ein bod yn rhodio ar y llwybr sydd yn arwain at y nefoedd. Ata ti, o Dduw, gad i'n bywydau ni fod yn fywydau sydd yn llawn ohono ti. Na fyddwn ni yn crwydro oddi ar y llwybr hon, a bydde di ni'n cadw ni'n ffyddlon. I ni yn gofyn i ti o Dduw am nerth yn hyn o beth, i ni mor ymwybodol o'n gwendid a'n tuedd cyson aml i droi o'r naill ochr i'r llall, ac yn gadael i bethau'r byd yma i'n llorio ni mor aml. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti helpu ni nawr i godi'n golwg tuag ata ti, yn gofyn i ti helpu ni i addoli dy enw di. Na fydd dim byd yn dod ar ein traws ni yn ystod yr oedfa hon,
fydd yn ein rhwystro ni rhag dy geisio di. Ni mor ymwybodol o'r un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn dod ar naill pell ar ôl y llall. Unrhyw beth i rwystro yr addoliad hynny ac yn gofyn i ti o Dduw i'n helpu ni i dy geisio di ac i ddyrchafu dy enw di. Felly o Dduw, i ni yn gofyn am dy bresenoldeb i fod gyda ni yn ystod yr amser i ni yma yn ceisio dy wyneb ac yna trwy gydol y dydd a'r wythnos sydd o'n blaenau ni. I ni yn gofyn am yr oedfawn arbennig yn ystod y cyfnod arbennig hwn. Nid yn unig yma, ond ar hyd a lled y wlad, y byddi di yn gweld yn iawn i ddod lawr ac i fendithio, i dywallt ysbryd. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i'n helpu ni i gredu y gellu di weithio yn ein plith yn y dyddiau yma. Madde i ni mor aml ein bod yn llawn anghrediniau, llawn amheuon, heb ddisgwyl gweld pethau mawr ohono ti. Ond i ni'n gwybod mai dim ond ti sydd yn gallu gweithio, dim ond ti sydd yn gallu rhoi y gorchymyn hwnnw i edifarhau a chredu ac i agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld eu hangen am waredwr. Felly o Dduw, i ni'n gofyn yn pledio at ydi i rhoi yr orchymyn hwnnw, y byddi di yn dweud y gair, y byddi di yn peri y bydd y neidiau yn cael ei dwyn yma trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw, tywallt ysbryd arnom nawr, tyrd lawr i'n plith, cadwa ni, diogela ni, bendithiau'n hamser yma nawr. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Carol Rhif 3, bachgen a Aned mab Rowd 1, ei enw sy'n rhyfeddol. Carol Rhif 3, gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddwn testyn o'r actau, penod 17 ac adnod 23. Actau 17 adnod 23. Cynnes wrth y fod heibio ac edrych ar eich defosiynau, mi a gefais allor yn yr hon yr ysgrifenasid i'r diw nid adweinir. Yr hwn gan hynny yr ydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli, hwnnw yr wyf fi yn ei fynegu i chwi. Nawr, mae Paul yn y benod hon, os ych chi'n cael cyfle i ddarllen y benod, fe welwch chi ei fod wedi teithio, a dioddef tipyn dros yr Efengyl. Fe ath i'r synagog yn Thessalonica, a pregethu yno'r ail adnod, a Paul yn ôl ei arfer a aeth i mewn atynt, a thros 3 saboth a ymresymodd a hwynt allan o'r ysgrythurau. Felly mae wrthi yn pregethu ac yn trafod â nhw, ac fel y disgwyl yn fuan fe drodd y bobl yn ffyrnig. I ni'n gweld yn y 5 adnod, eithir yr Iddewon yr rhai oedd heb gredu, gan genfi geni, ac ymerasant atynt rhyw ddynion drwg o grwydriaid, ac wedi casglu tyrfa, hwy a wnaethant gyffro yn y ddinas, ac osod asant ar di Jason ac y geisiasant ei dwy'n hwynt allan at y bobl. Ac yna, i ni'n darllen i fod yn mynd i Berea, lle derbyniwyd y pregethu yno, ac eto mae'r sefyllfa yn troi. I ni'n gweld adnod 13, llawer yn digwydd mewn ychydig o adnodau. A phan webu'r Iddewon o Thessalonig a fod gair Duw yn ei pregethu gan Paul yn Berea hefyd, hwy a ddeithant yno hefyd gan gyffroi'r dyrfa, yn chwilio am drwbl, yn chwilio am achosion, yn ei dilyn nhw ac yn peri bydde na rhyw gynnwrf, bydd na dorf yn troi ac yn ymosod arnynt. Ac yna i ni'n darllen fe ath e oddi yno i Athens, gan eto chwilio am gyfle i bregethu yr Efengyl. Ac dyna ble ni wedi cyrraedd yn yr adnodau yma. Felly hoffwn i ddechrau trwy edrych ar ddirnadaeth Paul ac yna dyfeisgarwch Paul ac yn drydydd datganiad Paul. Felly'n gyntaf dirnadaeth Paul. Yr hyn i ni yn ei wybod yw yr un yw yr Efengyl pa le bynnag yr ydym, yr un yw y neges, y dull a pregethu. Dyna beth ddylse fod. Dylsyn ni byth newid y ddau beth yna. Dylsyn ni byth newid y cynnwys na'r dull. Y dull yw pregethu, nid darlithio, nid trafod, nid meimio, nid actio, nid cyngerdd. Dy'r oedfa hon ddim yn oedfa i fod yn adloniant, y mae yn oedfa i bregethu. Ac felly, dim ond un ffordd i ni'n gwybod amdano yw trwy ffolinau pregethu. A dyna yw y ffordd y mae'r arglwydd wedi ordeinio i achub yn eidiau. Ac felly, i ni'n gorfod pregethu, a hefyd y mae'r rhaid cael un neges, sef yr Efengyl. Ac eto, ceir adegau lle pwysleisir rhai agweddau o'r Efengyl, siwr o fod, i chi'n cynnwys yr Efengyl gyfan. Ond yr hyn i ni'n ei ddarllen yn hanes yr eglwys yw ceir agweddau o heresiau amrywiol. Ac yna mae'r eglwys yn pwysleisio y gau athrawiaeth hynny ac yn ceisio cywiro y gau athrawiaeth. Maen nhw'n pregethu'r Efengyl gyfan a maen nhw'n pregethu. Ond efallai mi welwch chi, mi fyddwch chi'n gallu dirnad rhywbeth am natur y bobl trwy gwrando ar y pregethu. Mae yna rhyw bwyslais a rhyw wall a rhyw bechod a rhyw gau athrawiaeth a'r ymdrech i gywiro hwnnw. Ac felly cyfnodau eraill, ceir rhyw gau athrawiaethau eraill, ac felly galw ar yr eglwys i ddelio â'r rheini. Ac pan ni'n meddwl am yr oes yma, beth sydd yn broblem yn yr oes yma? Wel, siwr o fod pob un gau athrawiaeth. Byddwn ni'n tybio fod pob un gau athrawiaeth sydd yn bosib yn bodoli yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi. Ond, efallai un o'r rhai amlyca yw, o ran yr ffydd efengylaidd, yw y gau athrawiaeth o addoliad ffals a bydolrwydd. A bydolrwydd wedi dod mewn i'r eglwys a'r broffes, ac felly beth sydd wedi digwydd, mae'r broffes wedi i wanhau, wedi ddyfrio.
Hynny yw, mae unrhyw broffes yn dderbyniol bellach, ac felly yr hyn i ni weld yw'r fath o broffes cyfleus, ac y mae bydolrwydd yn parhau yn y bywyd, ac mae hyn felly weld yn yr eglwys achos maen nhw'n ceisio denu pobl mewn. A dyna un o'r problemau mwyaf i ni'n ei weld yn y byd efengylaidd sydd ohoni fel byddwn ni'n gallu dweud mae yna gau athrawiaethau di-ri yn bodoli heddi. Ac felly, i ni yn ceisio delio â'r problemau hynny, fe fyddwn ni'n cyfeirio at y pethau hynny'n reit aml o'r pwlpid. Yn y gobaith trwy ras Duw y byddai pobl yn gwrando, byddai'r byd yn gwrando, ac mi fydden nhw'n ymateb, ond yn sicr efallai byddai'r rhai mewn eglwysi efengyledd yn gwrando, ac yn dechrau meddwl, be sydd wedi mynd o'i le, a ydyn ni wedi credu. Dyna'r gobaith, ac efallai bydd y gwir eglwys yn dechrau edifarhau ac yn dod yn ôl i geisio. Dyma'r broblem dros y canrifoedd yma. Wedi bod yn broblem yn yr eglwys ers dyddiau Paul. I ni'n ei weld y mae e'n dirnad y sefyllfa. Y mae e'n gwybod beth sydd o'i flaen e. Pob tro ceir yr un efengil a'r un dull, sef pregethu'r efengil am Iesu Grist. Ond yma, i ni'n gweld Paul yn y ddechrau'r benod wedi bod yn delio gyda'r Iddewon, ac yr oedd hwnna'n broblem. Dychmygwch, pregethu i bobl crefyddol tu hwnt, ond i bobl yr oedd Duw wedi dod atynt. Dychmygwch pa mor anodd fydde hynny. Lle chi ddychmygu rhyw gynhadledd fawr efengyledd yn Mhrydain, yn America, neu rhywbeth, a cannoedd ar gannoedd o bobl yn dod yna, ac yn meddwl bod nhw'n iawn achos maen nhw'n pregethu'r ail enedigaeth, ond yn y pregethu'r ail enedigaeth, ei bod nhw yn parhau i fyw yn fwy bydol na'r byd. Ac felly, ni'n gwybod y mae e'n gau athrawiaeth, ni'n gwybod hynny, ond dychmygwch mynd a cael gwahoddiad i pregethu mewn lle fyna. Dychmygwch 2,000 o bobl yno i gyd yn dod ac yn addoli mewn pob math o ffyrdd bydol ac yn gwneud pethau yn ei bywydau, ac eto yn honi'r ail enedigaeth. Rhywbeth tebyg fydde hynny. Byddech chi'n pregethu atyn nhw'n dweud, ydych chi ddim wedi deall. Gallwch chi ddim fod yn Gristnogion. Ond byddech chi'n trial dewis eich geiriau ac yn dweud, sut dwi'n mynd i esbonio hwn oedden nhw? 2,000 o bobl, a chi'n esbonio, ydych chi erioed wedi dod i gredu? I chi wedi gwneud proffes, ond does dim prawf mewn bywyd, mewn addoliad, mewn unrhyw beth. Ond rhywbeth tebyg bydde Paul. Bydde Paul yn mynd fan hyn, a'r holl Iddewon, y Phariseiaid, yr ysgrifenyddion. Rhain yr oedd Duw wedi dod atyn nhw. Roedd rhain yn bobl cryfyddol. Roedden nhw wedi cael y proffwydi. Yr Hen Testament, dychmygwch, rhain a'i breintiau, y gyfraith wedi cael ei rhoi iddyn nhw. Gorchmynion Duw wedi cael ei rhoi iddyn nhw. Y proffwydi wedi cael ei rhoi iddyn nhw. Popeth oedd yn angen reidiol ar gyfer rhain, ar gyfer bywyd, ar gyfer addoliad, ar gyfer marwolaeth, roedden nhw wedi cael y cyfan, ac eto ddim wedi deall. Ac felly mae Paul yn goffod delio gyda nhw. Mae'n goffod dangos dirnadaeth. Sut dwi'n pregethu rhain? Dyw'r rhain ddim wedi deall. Maen nhw wedi cael yr holl gyfleoedd yma. Maen nhw wedi cael eu magu ar y peth oedd eu rhieni nhw a'i rhieni nhw, yn eu magu nhw ar yr eilwyd, i ddewiaeth, ac yn sôn am Duw Israel, ac yn sôn am dod allan o'r Aifft, a'r Môr Coch, a'r holl hanesion yna. Gafon nhw'r cyfan, a dyn nhw dal ddim yn deall. Felly, problem Paul dyn nhw oedd, roedd am iddyn nhw i sylweddoli mae Iesu Grist oedd y Meseia. A dyna yw i bwysles trwy'r amser. Fod Iesu Grist wedi cyflawni'r proffwydoliaethau i gyd, yn berffaith. A dod 3. Gan egluro a dodi ger ei bronau, mae rhaid oedd i Grist ddioddef, a chyfodi oedd i wrth y meirw, a mae hwn yw Crist Iesu, yr hwn yr wyf i yn ei bregethu i chwi. Dwi ddim wedi newid y bregeth, dwi ddim wedi newid y dull. Mae e'n pregethu Crist, ond mae e'n pwysleisio, mae hwn yw y Meseia. Ond nawr, canol y benod i'r diwedd, i ni'n gweld bod wedi cyrraedd Athens. Ac oherwydd ei bregethu, mae e yn y sefyllfa fod e ger bron y cyngor yn Areopagus. Ahoi, a 19, ahoi a daliasant ef, ac ei dygasant i Areopagus gan ddywedyd, allwn ni gael gwybod beth yw'r ddisg newydd hon a dreuthu'r genyd. Beth i ti ni ddysgu? Oedd e wedi cael cyfle fan hyn. Mae e nawr yn sefyll
o flaen aelodau'r cyngor. Dyna beth yw e. Yr oedd o flaen aelodau'r cyngor, yr athronwyr, y myfyrwyr, gwybodision, a unrhyw un arall oedd yn ymddiddori yn y materion yma. Dyna i chi gynulleidfa. Siwr o fod y mwyafrif o'r rhain ddim wedi clywed na deall. Dyna chi gyfle i bregethu, a maen nhw wedi gofyn iddo fe. Dyna lle maen nhw'n dod. Dyn ni'n deall beth ti'n dysgu. Beth yw'r disg newydd yma i ti'n sôn? Ac felly mae'n cymryd mantais. Adnod 20 o blegyd, yr wyt ti yn dwy'n rhyw bethau dieth yr un Clistiau ni. Am hynny ni a fyddai'n wybod beth a allai'r pethau hyn fod. Beth gall pethau hyn i olygu? A wneud i esbonio iddyn ni be mae'r pethau mae'n i olygu. O, dyna chi gyfle i bregethu. Ac i ddangos ffordd iachawdwriaeth. Nawr, i ni'n gweld dirnadaeth Paul ac i ni'n gweld mae yn ddoeth iawn ac eto dyw e ddim yn cyfaddawdi o gwbl. Nid yw yn ei ffyrnigo yn fwriadol, dyw e ddim yn mynd allan o'i ffordd i roi sialens sydd, mae'n rhoi sialens iddyn nhw, dyw e ddim yn rhoi rhyw her sydd yn ffyrnigio nhw. Mae'n ei herio nhw, y paganiaid yma. Nid yw yn dweud dim na allent gytuno ag a mae'n ei ddweud fel ag y mai. A mae hyn ar y cychwyn yn bodloni yr Atheniaid. Adnod 22. Yna safodd Paul yng nghanol Areopagus ac ddwedodd, ha wir Atheniaid, mi a'ch gwelaf chwi ym mhob peth yn dra choel grefyddol. Nawr, cyn bod ni'n edrych ar y gair hwnnw choel grefyddol, cyn hynny mae yr oedd yr rhain yr Atheniaid yma wedi gwerthfawrogi'r cyfarchiaid. Ha wir Atheniaid. Yr oedd hwn yn barod yn ôl pob sôn yn ddill a gafodd ei ddefnyddio yn y gorffennol ac wedi plesio'r Atheniaid. Achos oedd rhain yn bobl balch yn doedden nhw. Y groegiaid yma yn bobl balch, gwybodus, ac yn meddwl eu bod nhw'n gwybod popeth, ac yna mae yna rhyw gyfarchiad fan hyn, ac mae'n barchus yn y ffordd mae'n ei cyfarch nhw, ac yn syth o'r cychwyn. I chi'n gweld, mae wedi dal i sylw nhw o'r cychwyn un. O, ni'n cael pethau fel hyn trwy'r amser yn y byd addysg, a dwi ddim yn gwybod os mae hanner y pethau dwi'n neud yn dderbyniol bellach, achos mae pethau newydd bron bob mis, a mae yna rhyw ddull newydd mae pobl yn dweud. Ond un peth maen nhw'n ei ddweud, yw pan i chi'n dod mewn i'r wers, mae eisiau rhyw fath o senario, mae eisiau rhywbeth i ddal, i fachu y plentyn yna bod nhw'n gwrando. Reit o'r cychwyn ac yna trwy gydol y wers, ei bod nhw yno gyda chi trwy gydol y wers, bod chi'n ei dal i sylw nhw, bod yn fater sydd yn ei diddori nhw, ac felly chi'n gweld yr plant yna yn y werth, ac chi'n dweud rhywbeth, os chi'n gweld bod ei llygad nhw'n edrych ar chi, wel, mae hwnna'n gam yn y cyfeiriad iawn, achos chi'n gwybod, mae gen i'r rhain, ac yna chi'n dod y gobeithio, trio dysgu nhw rhywbeth. Wel, felly, falle fan hyn, gyda'r pregethu, o reit o'r cychwyn. I chi'n gwybod, pa mor hawdd yw mynd i gysgu, pa mor hawdd yw crwydro mewn capel fwy nag unrhyw beth. Mae e'n frwydr ysbrydol yn diwe. Ac reit o'r cychwyn, i ni'n dweud, o na fyddech chi'n gwrando o'r cychwyn, na bydd yr ysbryd ar waith o'r cychwyn un o'r bregeth. Heb sôn am ganol y bregeth, y diwedd y bregeth, a dyma beth sy'n fan hyn. Mae e wedi ennill i sylw nhw'n barod. Ha, wir Atheniaid, ac maen nhw'n eistedd lan yn gwrando. O ie, dyma ni, mae'n siarad â ni. Mae'n barchus i ni, neu ni roi hwnna iddo fe, mae'n ein parchu ni. Ac yna mae'n cyfeirio atyn fe rhai crefyddol iawn. I chi'n goel grefyddol. Nawr, nid yn yr ofergoeliaeth yw hynny, mae mwy yn yr ystyr o'r gair. I chi yn bobl tu hwnt o grefyddol. Crefyddol iawn. Ac bydde hyn wedi bod yn ffaith negyddol, mae e'n ffaith negyddol. Roedden nhw'n grefyddol ond yn y grefydd sydd yn ffals, yn gai a thrawiad, ond o ran y frawddau cychwynnol, mi roedd e'n wir, mi roedd e'n negyddol yn y pen draw ac yn meddwl Paul, ond doedd e ddim yn ei ddweud felly o reidrwydd, dyna oedd yr cymhelliad. Ac felly fan hyn mae'r Atheniaid yn cytuno gyda Paul. Mi rydyn ni'n grefyddol iawn, y mwyaf grefyddol. Ac i chi'n edrych ar yr Iddewon, maen nhw'n meddwl bod nhw'n grefyddol, ond edrychwch ar ein diwiau ni. Mae gynna ni lot o ddiwiau. Mae ganddyn nhw un diw, a mae gynna ni lot o ddiwiau. Nid oedd mwy crefyddol na'r rhain, ac o'n nhw'n licio hwn, ha wir Atheniaid, ac maen nhw'n goel yn dra choel grefyddol. I ni, llawer o grefydd gyda ni. Roedd ei crefyddoldeb yn gwbl nodweddiadol, yn amlwg i bawb.
Ac yna fe ai ati gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Mae e nawr wedi cael ei sylw. Ac mae'n esbonio ffordd iachawdwriaeth wrth bobl oedd yn credu mewn nifer fawr o dduwiau. A'i ati i ddangos mae un Duw sydd. Dyna be nath e. A mae e'n ei cyfeirio'r rhain oedd yn addoli pob un peth, yn dod â rhyw dduw newydd fan hyn fan draw, ac yn dweud un Duw sydd, creawdwr y byd. A byddai yn dangos ei weithredoedd rhagluniaethol i'w harwain at yr Iesu. Gyda'r Iddewon, mi roedd yn pwysleisio'r proffwydoliaethau. Darllenwch yr Efengyl Matthew, fe welwch chi hynny trwy ddidraw ar gynulleidfa'n amrywion, diw e. Ac felly mae'r pwyslais fyna ar brofi bod e wedi cyflawni'r proffwydoliaethau. Rhywle arall, fe gewch chi bwyslais gwahanol. Dyw'r neges ddim yn newid, y pwyslais o'r gynulleidfa yw e. A be ni'n gweld fan hyn nawr, mae'n dangos i'r rhain un Duw sydd creawdwr y byd, ac mae'n dangos sut nath hwn weithio trwy ei weithredoedd rhagluniaethol rhyfeddol. Ac hwn i gyd mwyn arwain nhw at yr arglwydd Iesu Grist. Ac fe welwn ni ymhen ychydig y neges rhyfeddol roddodd e iddyn nhw. Wel, mae Paul yn gwybod be mae'n neud trwy ras Duw. Mae wedi cael ei alw'n do, mae wedi cael ei alw i pregethu, a dyna be mae'n neud. Dyw e ddim yn cyfaddawdi. Mae'n edrych ar y gynulleidfa. Ac mae'n delio â nhw yn y ffordd orau posib. Ac nawr mae wedi cael ei sylw. Gydewch ni symud ymlaen te. Ni wedi gweld fan hyn yn gyntaf. Ni wedi gweld dirnadaeth Paul i'r gynulleidfa sydd ganddo. Nawr i ni'n gweld ei ddyfeisgarwch e. Cyfeirio Paul yn syth at hyn yr oedd e wedi sylwi. Dyma fe, i ni'n pregethu ac i ni'n edrych yn cwmpas ni. A mae yna stori fach ambell waith yn help. Ond dyw e, o dro i dro, mae yna le i cael rhyw fath o fel dameg a rhyw stori i fachu eich syniadau, ac yna chi gallu dod ar neges yn gliriach ac esbonio i bobl, neu o amgylch y pethau chi'n eich gweld, neu ambell o waith, dim bod lle trwyddi draw i hyn, ond fyddwch chi'n defnyddio fe fel rhywbeth i arwain y ffordd, falle bod rhywbeth newydd ddigwydd yn y newyddion, falle bydda hwnna'n peri. Drychwch, mae yna wers fan hyn. O be mae'n dweud? Fe gafodd e gyfle i grwydro amgylch Athens ac yn barod i ni'n gweld oedd e wedi sylwi ar pethau. Yr oedd e wedi nodi yr eilyn addoliaeth. Edrychwch ar adnod 16. A thra ydoedd Paul yn aros amdanynt yn Athen, ei ysbryd a gynhyrfwyd ynddo wrth weled y ddinas wedi ymroi i ei lunod. Allwch chi ddychmygu'r peth, y dinas wedi ei ymroi i ei lunod. Dydw i ddim wedi teithio llawer yn fy mywyd, ond dwi wedi teithio peth. A dwi wedi bod mewn ambell i wlad, a fi'n cofio ambell i wyliau yn Ffrainc. A mae'n anhygol, chi'n meddwl, trial chwilio am eglwys efengylaidd sydd yn pregethu'r gwirionedd ac yn mewn perchedig mae'n anodd, yn diwy, mae'n anodd unrhyw wlad bellach. Ond rhywbeth yn eich taro chi pan o'ch chi'n gyrru rhwng Ffrainc, yr oedd na ddelwau i'r forwyn fair fan hyn, fan draw. Bob un pentre. Bob man. Ac o'ch chi'n gweld, a chi'n gweld pobl o reidrwydd yn mynd i'r capel, ond o'ch chi'n gweld pobl falle mynd heibio'r ddelw yma o'r forwyn fair, a chi'n gweld yn bob man. Ac mae rhyw fath o deimlad o dywyllwch a tristwch yn dod drostoch chi. Meddwl, beth sydd wedi digwydd fan hyn? Ni ddim lot well nag ni ddim gwell o gwbl, os unrhyw beth ni'n waith falle. Dwi ddim yn gwybod, mae'r cyflwr o holl wlad wedi mynd, ond diwe, mae yna dywyllwch, mae yna rhywbeth tris, os ych chi'n gweld rhyw ddelwau a phethau o amgylch, a dyna be welodd Paul. Fe gafodd yr ymdeimlad yma o dywyllwch ac o'r gyflwr ysbrydol y wlad. Wrth weld yr holl ddelwau a'r holl allorau oedd wedi cael ei osod o amgylch Athens, ac roedd yn gweld y mae'r rhain yn plygu i bob math o dduwiau. Duwiau doedd ddim yn gallu clywed. Duwiau nad oedd yn gallu arogli, ddim yn gallu siarad. Doedd rhain ddim yn gallu gwneud dim.
Ac eto gyd mi fydd y pobl yn plygu lawr ger ei bron nhw. Fydde allorau a delwau yn bobman. Mi fydde delwau yn eu cytrefu nhw. A mae fe rhyw fath o'r arwydd yna. Mae rhai pobl yn neud o'r groes. A chi'n fel croesi bysedd ond diwe. Os na i ar yr arwydd o'r groes wrth fynd allan neu wrth fynd i rhywle neu mynd ar y cae chwarae. Mae hwnna'n mynd i ddod y look dda i fi. Fi Duw yn gofalu amdano. Mae yna rhyw fath o eilyn addoliaeth yna. Gobeithio fi popeth yn iawn. Ond mae Paul yn sôn am un allor arbennig mae wedi gweld i gyfle fan hyn. Dyna chi ddyfeisgarwch Paul. Mae cyfeirio at rhywbeth roedden nhw'n gwybod amdano. Mae wedi gweld, mae wedi torri galon am yr eilyn addoliaeth sydd yn yr ardal, yn y ddinas. Ond bydde hyn wedi peri byddant yn parhau i'w wrando. Yr oedd eisoes wedi cyfarch yr atheniaid mewn modd y byddant yn rhoi gwrandawyd iddo ac eto heb iddo gyfaddawdi o gwbl. Ond nawr, mae'n cyfeirio nawr. Chi'n gweld, mae'n wedi mynd yn bell mewn i'r bregeth. Nawr, mae wedi dal i sylw nhw. Nawr, mae'n cyfeirio at rhywbeth. Maen nhw'n gyfarwydd ag e. Pethau roedden nhw wedi gosod i fyny, yr allorau. Ond mae'n sôn am un allor yn arbennig, sydd yn wahanol i'r lleill i gyd. Adnod 23. Canis wrth ddyfod heibio ac edrych ar eich defosiynau. Yr holl beth yma, nid o'r eidrwydd bod nhw'n plygu lawr ac yn neud rhyw wasanaeth o flaen y delwau hwnnw, ond y defosiynau, mae'n arwydd, yr allorau a'r delwau, mae'n arwydd o'ch defosiwn chi, i'ch diwiau chi. Ac edrych ar eich defosiynau, mi a gefais allor, yn yr hon yr ysgrifenasydd, i'r Duw nid adweinir. Yr hwn gan hynny rydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli. Chi ddim yn nabod ond i chi'n addoli fe. Hwnnw yr o'i fi yn ei fynegu chwi. I chi'n plygu lawr o flaen hwn a chi ddim yn nabod hyd yn oed a chi'n addoli fe. A maen nhw'n gwybod am be mae'n sôn. Mi fydde'r bobl yma mor grefyddol wrth iddyn nhw fynd ar eu teithio nhw, bydden nhw wedi aros a falle myfyrio neu beth bynnag, neu rhyw weddi fach, neu cyffwrdd, neu beth bynnag bydden nhw'n neud i'r delwau yma ac yn dod a Aberth ac yn y blaen ar allorau yma. A pan maen nhw'n dod heibio'r un yma, yr un lle roedd yn dweud, i'r Duw nid adweinir, yr un i ddim yn gwybod dim byd amdano fe. Cymaint o ddiwiau ar gyfer pob math o bethau, ac yna yr un yma. Mae'n rhyfedd ond diw feddwl am y groegiaid a'i balchder am ei gwybodaeth. Ac yma yn cydnabod yr un o'i hallorau nad oeddynt yn gwybod pob dim. Maen nhw'n cydnabod, maen nhw'n bobl balch, maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod popeth, ond nawr maen nhw wedi cydnabod nad i ddim yn gwybod pob dim. O'n nhw am wneud yn siŵr ei bod wedi cyffwrdd â phob sefyllfa, nad oeddynt wedi gadael un Duw allan, ac felly maen nhw'n gosod yr allor i'r Duw nid adweinir. Mae'n rhai yn dweud i'r atheniaid o ganlyniad i bla a laddol llawer, iddy'n dod at ei terfyn fel betai, bod yr atheniaid ddim yn gwybod pa le i droi, falle aelodau o'i teuluoedd wedi marw, eu cyfeillion, ac yn gweld y plan gweithygu, ac yn gweld, os na fydd hwn yn dod i ben, bydd yr holl ddinas wedi cael ei lladd, ac felly maen nhw'n gweddio, siwr o fod yn mynd a heibio pob un allor, ac yn plygu lawr o flaen yr allor, ac yn cyffwrdd yr allor, dod a'n rhegion i'r delwau yma ac yn y blaen, ac yn dweud, Dduw, na fydde di yn stopio'r plan yma, ac yn gobeithio ac yn gwneud pob math o bethau yn y gobeith fydde'r plan stopio. Ac o ganlyniad i hyn pan deithant at ddiwedd i terfyn, doedden nhw ddim yn gwybod i ba ddiw dylsent weddio bellach. Ac felly mae yna un o'i plith oedd yn uchel i parch ac yn selog wedi cynghori nhw beth am i chi godi allor i ddiw yr afiechyd honno. Hwna'n un damcaniaeth mae'r rhai yn meddwl. Beth am i chi gan bod na bla ofnadw i godi allor rhag ofn? Mae dyna'r Duw sydd yn ymwneud gyda'r pla yma, falle bod na ddiwiau am bob math o salwch a bob math o sefyllfa. Ond beth am i chi godi allor i hwnnw ac felly yn y gobaith i popeth yn iawn? Nawr tred eraill mae at Duw yr Iddewon ydoedd gan na enwant hwy Dduw. Byddant wedi bod yn ymwybodol hefyd o Iesu Grist hyd yn oed pan croeshoeliwyd Crist, tywyllwyd yr ardal, i ni'n gwybod hynna o hanes y groeshoeliad. Ac ystyriant hynny ar y pryd yr oedd pobl yn gwybod bod wedi digwydd ac yn meddwl mae hwn yn rhywbeth
syfrdanol sydd wedi digwydd, felly roedd yr holl beth yma yn ei meddyliau nhw. Ond un peth i ni yn gwybod, doedden nhw ddim yn gwybod. Hwna'n sy'n sicr. Un peth i ni'n gwybod am rhain yw nad oedden nhw'n gwybod. Doedden nhw ddim yn siŵr. Doedden nhw ddim yn sicr. Roedden nhw'n gwybod bod angen addoli rhywbeth, ond yn byw mewn anwybodaeth ac yn y tywyllwch. Mae'r ffaith bod nhw wedi codi delwau ac allorau i bob math o ddiwiau yn brawf ta beth, bod nhw'n byw mewn tywyllwch, achos oedd nhw ddim yn gwybod. Achos be ni yn gwybod yw, pan nhw'n codi rhyw ddiw newydd ac yn gweddio i'r diw na, doedd e ddim yn mynd i wneud dim gwahaniaeth i neb. Ni'n gwybod bod yna pwerau dieflig tu ôl i'r pethau yma hefyd, a ni'n gwybod gellir pethau felly digwydd, ond ni'n gwybod un peth, na fydde'r delwau yna yn gallu helpu nhw lles o gwbl. Delwau meirw oedden nhw. Ac roedd rhain yn byw mewn tywyllwch. Ond dyma beth sydd fan hyn. Dyma beth wnaethon nhw, fe agoron nhw ddrws i Paul. Dyma i chi gyfle. Ac fe fanteisiodd yr apostol Paul. Be ddwedodd ydych chi wedi cydnabod nad ydych chi'n gwybod yn barod. Ydych chi wedi codi allor rhag ofn. Ac roedd hyn i'r groegiaid yn golygu nad oedd ei haddoliad o'r diw yma, i'r un nad adweinir, ei fod wedi ei selio ar anwybodaeth, ac felly roedd ei haddoliad yn fethiedig, achos roedd na fethiant yn ei haddoliad. Achos i'r groegiaid roedden nhw'n ymfalchio yn ei gwybodaeth. Ac felly, pan i chi'n meddwl, pan maen nhw yn creu y diwiau yma, roedden nhw'n gwybod o ble oedd y diw na wedi dod. Nhw oedd wedi creu'r diw. Ac felly roedd na wybodaeth yna. Ac roedden nhw'n gwybod yr hanes tu ôl iddo fe. Nhw'n gwybod beth o'n nhw eisiau. Nhw'n gallu dweud pob math o bethau. Nhw sydd ar wybodaeth. Nhw oedd yn gwybod pryd oedd nhw eisiau diw na fod wedi cychwyn. A beth oedd gwaith y diw. Nhw oedd wedi creu'r peth. Ac felly mae na wybodaeth ganddyn nhw. Ond fan hyn, doedd dim gwybodaeth ganddyn nhw. Ac felly mae hwnna'n gwneud eu haddoliad nhw yn fethiant. Achos doedden nhw ddim yn gwybod dim byd am beth o'n nhw'n addoli. Ac felly mae'r holl addoliad yn fethiant. Ond nid oes llawer fel hyn heddi. Ond nid yna yw crefydd rhag ofn. Lle nad yw crefydd wedi selio ar awdurdod gair diw yr ysgrythyr. Lle mae dyn yn dyfeisio ffordd o gyrraedd ei ddiw, ac yna gwneud pob math o bethau rhag ofn. Mae'n ymwybodol bod yna ddiw, mae dyn yn gwybod bod yna ddiw, ond oherwydd pechod ac oherwydd anghrediniaeth, oherwydd tywyllwch pechod ar enaid yn farw, dydy e ddim yn gwybod beth i'w wneud. Ac felly maen nhw'n trio i gorau. Ac mae'n meddwl, os oes na ddiw. Ni'n clywed am bobl yn dydyn ni, falle rhai, i ni'n gwybod am rhai sydd wedi cael eu hachub, falle allan ar y môr neu mewn rhyw ddamwain neu beth bynnag, ac wrth i'r ymwybyddiaeth fod y diwedd yn agosau, bod dim gobaith iddynt, maen nhw'n gweiddi mas ac yn gweddio, o Dduw, helpa fi. A dyn nhw'n gwybod i bwy maen nhw'n gofyn. Os oes na Dduw, helpa fi. Ac dydwch chi, nawr bod nhw wedi cael eu hachub o'r môr neu o'r tir neu o'r mynydd neu o le bynnag maen nhw, a maen nhw'n dod, ac i chi'n gweld, mor aml dyw'r rhain ddim yn dod i geisio, ond mi roedd na rhyw grefydd yna'n gweiddi mas at Dduw, o Dduw, dwi ddim yn gwybod beth wyt ti, na ble wyt ti, ond dwi eisiau help. A maen nhw'n gofyn, a dwi ddim yn gwybod am beth maen nhw'n gofyn. A fe'r rhai mynd i capel felly, rhag ofn. Maen nhw'n mynd i capel, mae'r rhai yn mynd i capel, mae'r Cymru Cymraeg dros y blynyddoedd oherwydd y diwygiadau, ond oherwydd bod diffyg bendith wedi bod sawl blwyddyn bellach, mae'r efengil wedi hen fynd ond diwe. Dwi ddim yn cael ei phregethu bron nunlle bellach, mae crefydd yn cael ei phregethu, ond nid yr efengil. Ond o'r ychydig sydd dal i fynd i gapel, a falle o'r rhai sydd yn mynd yn ffyddlon, gyda'r rhain, os nad oes sicr, dwi'n mynd nabod yr arglwydd Iesu Grist yn bersonol, dwi'n mynd i cael profiad o'r ail enedigedd a throedigedd, a maddeiant, pechodau a sicrwydd cadwedigaeth, dwi'n mynd i cael hwnna, maen nhw'n mynd i'r capel, maen nhw'n canu'r ymynau, maen nhw'n mynd ar Beibl dyn nhw, maen nhw'n cadw'r sil, a beth yw hwnna? Rhag ofn. Dwi ddim yn gwybod, ond be mae'r Beibl yn dweud? Mae'n dweud os fyddai'n trio fy ngorau, maen nhw'n meddwl bod nhw wedi gweld rhywle, os ai'r capel fyddai'n saff, rhag ofn, fi Duw, pa bynnag Dduw yw
Fydd e ddim yn troi fi ffordd. Es i'r capel bob dydd Sul. Dysges i yn yr ysgol Sul. O'n i'n un o'r diaconiaid, henuriaid, pregethes i ambell i Sul hefyd. Ac o pan gyrheiddau y clwydi, maen nhw'n dweud, pan gyrheiddau tragwyddoldeb, fi Duw ddim yn troi cefn arna i. Pwy bynnag yw Duw. Dwi ddim yn gwybod sut i niw, dwi ddim wedi cael perthynas ar Duw yma. Ond rhag ofn dwi'n mynd i'r capel. Dwi'n plygu lawr ger bron y delw yma, y delw o'r capel neu beth bynnag yw e. Ond ydy hwnna'n wir? A mae hwnna'n drychineb pan ych chi'n gweld pobl yn mynd yn ffyddlon bob Sul ac yn rhoi i'r achos ac eto ddim yn adnabod y gwaredwr. Maen nhw'n gobeithio bod popeth yn iawn. Ac yna mae'r math arall o bobl yn dyn nhw. Ac mae'r hein yn lleihau. Yr rhai sy'n mynd i gapel amser Pasg ac amser Nadolig. Os oes yna rhyw gyngerdd carolau efallai fe ddown nhw. Os oes yna rhyw oedfa Gwener y Groglith mae'r rheini'n diflannu, falle bellach Sul y Pasg. Falle ddown nhw i'r rheini. Ac maen nhw'n mynychu'r cwrdd rhag ofn, achos fe ai'r cwrdd, mae'n rhywbeth neis amdano fe, ac os oes yna Dduw, fydd e'n cofio bod fi wedi mynd i'r cwrdd bob Sul y Pasg. A fydd e'n derbyn fi mewn y nefoedd. Rhag ofn fe ai? O leia gallai ddweud fy mod i wedi bod o gymharu ar niferoedd bellach sydd ddim yn dod o gwbl. Dyw reina ddim yn dod o gwbl. Mae'r mwyafrif o bobl i ni'n nabod ddim wedi dod i capel erioed. O leia fy mod i'n dod. Bod fi ddim yn nabod o leia bod fi'n dod, ond nid yw'n rhywbeth. Gadewch i ni symud ymlaen yn fyr i orffen datganiad Paul. Mae Paul wedi cyflwyno'r bregeth iddyn nhw, wedi cael eu sylw nhw mewn ffordd parchus, ac eto roedd e'n gwybod pa fath o gynulleidfad ganddo fe. Mae e wedi delio gyda sefyllfa, mae wedi gweld rhywbeth. Fydd yn peri bod nhw'n eistedd lan, maen nhw'n gwybod bod hwn yn wir, ac dwedodd e ddim byd oedd yn ddim yn wir, ac doedd yr atheniau ddim yn gallu anghytuno gyda fe, achos roedd e'n dod y blaen nhw. Mi roedd nhw gyfle iddo fe, maen nhw wedi dweud, i ni ddim yn nabod, i ni ddim yn gwybod, i ni ddim yn siŵr. O fydd o'n gosodd, mae mwy na gwybod sydd fan hyn, ond bod modd adnabod y Duw yma. Gwybodaeth ddim yn ddigonol. Mae elfen o wybodaeth wrth gwrs. Ond mae Paul yn pwysleisio i'r bobl yma bod angen adnabod yr hwn gan hynny yr ydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli. Chi ddim yn nabod ei crefydd hyd yn hyn, rhyw wybodaeth o wneithuriad dyn ydoedd, ond nhw'n gwybod hanes creu ei diwiau nhw, ond nid oedd yn adnabod ei diwiau nhw, nid oedd ei diwiau'n gallu ateb gweddiau, nid oedd ei diwiau'n gallu siarad â nhw, neu harwain nhw. Ond fe gyhoedda Paul bod modd adnabod Duw, yr unig Dduw, bod modd cael cymdeithas â Duw. Hwnnw, mae'n dweud, yr o'i fi yn ei fynegu chwi. Dyna beth i ni'n neud. Dyna beth byddwn ni eisiau neud. Beth ni'n mynd ar hyd y wlad yma yn ein capeli Cymreig ni. Dweud, nid gwybodaeth o grefydd i ni moyn, nid gwybod ein hanes i ni sydd yn angenrheidiol, nid hyd yn oed dweud bod gen i Feibl a dwi'n ei ddarllen nid dweud dwi'n gwybod ar emynau, ddim eisiau fi cael llyfr emynau, pa mae'r canu allai ganu heb y llyfr emynau. Dwi'n gwybod ar emynau gyd, ond dyw hwnna ddim werth dim. Gallech chi wybod pob un emyn Pantacelyn ar eich cof. Ond dwi'n werth dim os nad ych chi'n adnabod yr un mae Pantacelyn yn sôn amdano. A dyna be mae Paul yn dweud fan hyn. Mae e'n datgan. Dyna i chi awdurdod. Fe rhoddwyd awdurdod i Paul oddi fri nerth yr ysbryd glân, yn mynegu ac yn cyhoeddi ac yn datgan iddynt. Sylwch, dim rhywbeth o drafodaeth yw fan hyn, nid rhywbeth o ddarlith bach, mae e'n cyhoeddi, mae e'n pregethu iddyn nhw. Mae y Duw yma, yr un mae e'n sôn amdano, yr un a berodd ei bod yn goroesi'r pla, os yw eisiau cyfeirio nôl at y pla, a fe godon nhw rwallor at y Duw yma. Hwn yw'r Duw oedd yn gallu helpu i oroesi'r pla. Fe yw'r Duw sydd yn gallu iachau. Fe yw'r un sydd yn hanadl ni yn ei ddwylo fe. Ac mae'n gallu dweud, dyma'r un, yr un a greodd y byd. Hwn yw yr un fydd yn barnu'r rhyw ddydd.
Fe gyhoedda mai hwn yw'r un y dylsyn ei addoli, yr un y methant. Mae un Duw sydd, nid lliaws o dduwiau. Pan pregetha Paul yn erbyn ei diwiau, dwi ddim yn hybu anffyddiaeth. Mae'n dweud, na fyddwch chi'n dod i weld mai un Duw sydd. Ond fod roedd rhaid i chi adnabod y gwir Dduw yma, yr unig Dduw. Yr oeddent yn eog o eilyn addoliaeth, o droi cefn ar y Duw a'i creodd. A'i bod wedi gosod allor at y Duw, yr addola yr un a'i creodd. Yr un sydd ar byd yn ei ddwylo trwy raglen ieithau. Gwrandewch ar y bregeth yma. Dwi'n mynd i ddarllen dim ond rhai adnodau o 24 ymlaen. Gwrandewch, dychmygwch y sefyllfa. Yno flaen y cyngor, yr athronwyr, y myfyrwyr, a'r holl bobl oedd yn ymddiddori. Rhain oedd wedi bod yn plygu lawr ger bron delwau ac wedi gofyn beth yw'r peth newydd mae ti'n ei ddysgu. Dyma be mae'n dweud. Mae e'n pwyntio hwy at y Duw byw. Gwrandewch adnod 24. Y Duw a wnaeth y byd a phob peth sydd ynddo gan ei fod yn arglwydd nef a dear. Nid yw yn trigo mewn temlau o waith dwylo. Ac nid a dwylo dynion a gwasanaethau fel pe bai arno eisiau dim gan ei fod yn rhoddi i bawb fywyd ac anadl a phob peth oll. Ac fe, a wnaeth o un gwaed bob cenedl o ddynion i breswylio ar holl wyneb y ddaear ac a benodd yr amseroedd rhagosodedig a therfynau ei preswylfod hwynt. Fel y ceisiant yr arglwydd, os gallant ymbalfalu amdano a'i gael, nad yw fe yn ddiau nepell oddi wrth bob un ohonom. O blegyd ynddo yr ydym ni yn byw, yn symud, ac yn bod megis y dywedodd rhai o'ch poetau chwi eich hunain. Canis ei hiliogaeth hefyd ydym ni. Gan ein bod ni gan hynny yn hiliogaeth Duw, ni ddylem ni dybied fod y diwdod yn debyg i air, neu arian, neu fain, o gerfiad celfyddyd a dychymig dyn. A Duw wedi esgeluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr hon, a nawr mae'n cyrraedd i uchafbwynt. Nawr mae'n pregethu, sydd yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man edifarhau. Mae wedi creu ddadl, mae wedi dod â nhw at y pwynt yma. Nawr mae'n dweud, mae Duw wedi'ch gorchymyn chi i edifarhau. Oherwydd iddo osod diwrnod, yn yr hwn y barna fe y byd mewn cyfiawnder, trwy y gŵr a ordeiniodd fe, gan roddi ffydd i bawb, oherwydd darfod iddo ei gyfodi efod wrth y meirw. Mae'n pregethu Crist nawr yn diwedd. Mae'n pwyntio at un, a gafodd ei groesoelio, a un a atgyfododd. Mae'n dweud, dyma'r un i chi'n gofod troi ato, dyma'r Duw, ac fe fyddwch chi'n sefyll o'i flaen ryw ddydd am eich eilyn addoliaeth chi. Mae wedi dweud wrthyn nhw chi wedi bod yn plygu lawr ger bron diwiau diethyr, diwiau eraill, un Duw sydd, Crist Iesu, dewch ato fe, edifarhewch. Mae hwn wedi dod i'ch achub chi. Na fyddwch chi'n credu yn hwn sydd wedi atgyfodio'r meirw, mae hwn wedi concro'r bedd. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llawn. Mae wedi peri fod ei waed wedi llifo, a bod modd i chi ddod at droed y groes i'ch golchi chi'n lan. Gwrandewch, mae'n dweud. Dewch at hwn. Cyn ei fod yn rhy hwyr, dewch at yr un fydd yn eich barnu chi am eich eilyn addoliaeth. Yr oeddent wedi methu yr un Duw y dylsyn fod wedi geisio ei addoli. Ond mae Paul yn dangos iddynt pwy ydoedd. Na fyddech chi yn ildio i hwn. Na fyddech chi'n rhodio. Na fyddech chi'n rhodio yn y tywyllwch mwyach, yn gwneud pethau i blesio rhyw dduw. Y bydd eich presenoldeb yma yn fwy na rhag ofn y byddech chi'n dod. Dyna beth mae'n dweud wrthyn nhw, a dyna beth ni'n dweud hefyd i fe. Dyna beth ni'n dweud rhai sy'n fan hyn heddi, rai falle sy'n gwrando ar y we. A petaw ni'n gallu dweud i'r holl gapeli Cymru, peidiwch a just dod rhag ofn. Na fyddech chi'n dod at yr un. Mae'r Beibl yn sôn at Grist. Na fyddech chi'n dod at y groes. Na fyddech chi'n ymfenwesu fe. Na fyddech chi'n gadael iddo fe i gymeryd eich pechod a'i daflu mor bell ag yw y dwyrain o'r gorllewin. Na fyddech chi'n ildio'n llwyr iddo fe. Ac wrth ddod fe gewch chi rodd o ffydd. A fe fyddwch chi'n cael perthynas ag byddwch chi'n ei adnabod fel eich gwaredwr a'ch arglwydd.
O na fyddech chi'n edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna oedd baich Paul. Dyna oedd ei faichau gyda'r Iddewon. Dyna oedd ei faichau gyda'r Groegiaid. A petai yn dod i Gymru, bydde fe'n torri galon ei weld Cymru hefyd. Ond i bydde fe. O ran cenedl, nesa at bobl ddiw, no be fi'n deall, does dim un cenedl arall sydd wedi cael ei freintio gyda diwygiadau mwy na Chymru, ac eto drychwch arno ni heddi. Petai Paul yn dod yma heddi ac yn darllen ein llyfrau hanes ni ac yn gweld be ddigwyddodd ac yna'n gweld y drychwch arno chi. Bydde fe'n dweud, dwi wedi bod rownd eich gwlad chi, dwi wedi gweld y capeli. Oedd wedi mynd rownd Athens, oedd wedi gweld i defosiynau nhw, oedd wedi gweld i crefyddoldeb nhw, oedd wedi gweld i delwau a hallorau nhw. Petai'n dod i Gymru, bydde'n gweld yr un peth, ond yn ffurf capeli. Bydde'n gweld capel fan hyn, capel fan draw, capel ym mhob pentre, sawl capel ym mhob pentre. Bydde'n gweld nhw ar y mynyddoedd, bydde'n gweld nhw yn y cymoedd, ym mhob man, maen nhw yn bob man, ac eto bellach yn wag. Ac os na rai yn mynd yn nhw, dyw'r efengil ddim yn cael ei ffregethu yno, mi fydde Paul yn torri galon e. Bydde'n dweud, o na fyddech chi'n addoli'r Duw, nad adweinir, i chi ddim yn gwybod pwy chi'n addoli, chi ddim yn gwybod beth yw'ch crefydd chi, o na fyddech chi'n dod at Grist. Dyna be fyddai faich e. A bydde yna her hefyd i'r ffydd efengeledd yn ein gwlad ni bellach. Beth i chi'n neud? Chwarae crefydd. Torri'r sabath, torri'r gorchmynion. O na fyddech chi'n dod nôl at hwn ac adnabod hwn. Ac o na fydd hwn nid yn unig yn waredwr arnoch chi, ond yn arglwydd hefyd. Dyna'r pwynt. Fe fydd ffrwythau edifeirwch i weld, fe fydd na ymsancteiddio, fe fydd na ymwahanio'r byd, a fe fydd hwnna i weld mewn bywyd, mewn cred ac mewn addoliad. Fydd y cyfan yna i weld, a fydde Paul yn dweud hyn, o na fyddech chi'n dod at Grist. O edifarhewch a chredwch. Canes wrth yfod heibio ac edrych ar eich defosiynau. Mi a gefais allor yn yr hon yr ysgrifenasid. I'r Duw nid adweinir, yr hwn gan hynny'r ydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli, hwnnw rwy fi yn ei fynegu i chwi. Ac yna i orffen a Duw wedi esgyluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man edifarhau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei fywyd, ei farwolaeth. I ni'n diolch am ei atgyfodiad, ac yn diolch i fod yn awr yn eiriol trosom yn y nef, ac yn gofyn i ti i weithio ac i agor llygaid y neidiau mwyn iddynt weld yr arglwydd yma, yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod i'w adnabod fel ei gwaredwr a'i harglwydd personol. Tyrd felly gweithio nawr, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu Carol rhif 30. Wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, atsain creigiau Salem, dyfod y mai Duw. Carol rhif 30 yn ei sefyll i'w chanu.
A nawr bydd y diras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.